আপনারা দেখছেন নিউজ নাও, খবরের নতুন ভাষা। bwrwirokni sakao satok pitok tei hodao kebengmung wngmani yakni fioknani bagwi Tripura hasteo jengi rikha adalot pilot prokolpo hayungrok bwrwirokni salrwgwi kraksalo agolini Rabindra Shatobarsiki bobono wngjak haste berepni pandani bisingtwi jengi rikha o projectni bisingtwi panchayato kaisa koksil chapong tisawi mannai aboni bagwi ketal platform snamnani wansukha haste hapang hayungrok bwrwirokni salo Tripura hasteni bwrwirokno katirinani tei phannote bokra khlainani bagwi nari adalat eba bwrwirokni kerongnok mungwi kaisa pilot prokolpo chengkha haste hapang krak salo agolini Rabindra Shatobarsiki bobono wngjak bisingtwi o project no fiogwi rijaka aro manjakha hoda hamkraite hoda rungtangbedikni montri tingkuroi Women's Commission ni Ojama Jorna Deborma Child Protection Commission ni Ojama Joyanti Deborma ako songrok hoda hamkraite hoda rungtang bedikni saktharmuk bai jengjakmani o project ni naharmung wngkha kami amchayo bwrwirokni bagwi kerong raida snapnani nari adalat eba bwrwirokni kerongnok project samung tangnai panchayat beremni kaisa salisi forum eba kchang rima forum haike bwrwirokni sakao satok pitok nukhungni jengjal hodani kebengmung eba kwbangma koksil chamungno twi cheri naijaknai nangkhe abono twi kerong raida rwgwi naimathang khorobo yafarjaknai o adalat committee o khorokchuku adongno chongjakha o khorokchuku amchaini hodani koksil chamungrokno khnanai tei koklamni bisingtwi jengjalni yakni fioknani lamru tuknai obotei hinke kerongnok tei naimathang khoro soginani sakang amchai berebo sakang naijaknani shep ongnai তায়ন নারীদের সুরক্ষা তাদের আত্মসম্মান এবং তারা যেন নিজের পায়ে দাঁড়াতে পারে এই লক্ষ্যে আজ কেন্দ্র এবং রাজ্য সরকার কাজ করছে এই সমস্ত বিষয়গুলো নিয়ে আজকের আলোচনা হবে এবং আগামী দিন যেন যারা আমাদের চাইল্ড ম্যারেজ চাইল্ড প্রেগন্যান্সি এই ধরনের যে সমস্ত সামাজিক কুপ্রথা আছে সেগুলো যেন আমরা বন্ধ করতে পারি আমরা একটা সুন্দর সমাজ নির্মাণ করতে আমাদের মায়েদের অবদান আমাদের মহিলাদের যে অবদান সেটাকে নিয়েই আলোচনা হবে আজকে মহিলা আদালতের কনসেপ্টটা দেখুন এটাও আমাদের নতুন একটা কনসেপ্ট শুরু হয়েছে আজকে নারী আদালত শুরু হবে যেখানে মহিলারা শহরে এসে বা বিভিন্ন কোর্ট কাছারিতে না যেতে হয় সেটা যেন গ্রামীণ স্তরে সমাধান করা যায় মহিলারা যেন সেখানেই তার সমস্যার সমাধান করতে পারে এটাও আজকে একটা লঞ্চ হবে এটা নতুন এটা পরিকল্পনা pilot prokolpo Tripura hastini kaisar hangkorni panchayat amchayo chengnai salchi hangkorni fulbari unokuti hangkorni Srirampur khuai hangkorni Sonatola salthang hangkorni Lembusora Sipahijola hangkorni Khedasora Gumoti hangkorni Tepania Salgra hangkorni Vivekananda Pollite dolai hangkorni Shinginala bai halahali amchayo snamjakha nari adalat thinango o naharmungno hasteni kereng amchayo bo snamnani bagai uwan sujak tongo hapangdi Sinai nugnai rokni wansukma kami amchai beremo haike bwrwirokni bagwi salisi forum snamjakhe jorao birman klaijak rok klai sakheno koksil chamung tisanani bagwi khatori mannai kwbangma jorao hodani kesepong tei kerong raida krakni bagwi koksil chamung tisabui mania bwrwirok o kebengmung rok kisi sale khaijaknai o nari adalatni bisingtwi aboni logiwo amchaini hodao bwrwirokni manthai soktai tei wananani korino tiyei se chamung rinai o luajibo nari adalatni bisingtwi kerong raidano tiyei khabothar suknani logino bwrwirokni sak puitu bangrinani tei hodao borokni thai teibo krak khlai ti sanani o project ni naharbong hapangni bureau report news now